Izvolite. Dragi moji Crnogorci i Crnogorke, bezbožnici, urazumite grešnike i unesite svjetlost u njihova srca, da svi budu Božići, praznici mira, ljubavi, poštenja među pravoslavnim hrišćanima. Jesam ti što napravio? Izvolite. Dragi moji Crnogorci i Crnogorke, pozdravljam vas najljepšim hrišćanskim pozdravljam vas najljepšim, dragi moji Crnogorci i Crnogorke. Čekaj, polako. Staloženo, pogled u kameru. U kameru gledajte. Izvolite. Zato, Crnogorci, pristupite vjeri. Istinom i ljubavlju, rođenju Gospoda Isusa Krista. Ispovijedajte svoje grehove Gospodu, a negatori... Ne valja. Ja ću reći. Kada samo polako. U kameru gledajte i krenite. Dragi moji Crnogorci i Crnogorke. Gledajte u mene. Jesam ti dobro? Ne valja. A? Ne valja. A gdje sam? Može. Dragi moji Crnogorci i Crnogorke, sjeća nastupajući praznik Hristovog rođenja. To.